Bèk kalon, peue masalah lé, meusti jih contoh. Bèk tapeugah leubeh rayeuk. Di na tapeugah demo, minimal sidroe ureueng itanyong, peue demo lé, pakon lé, peue na masalah. Tapi mana tapeugah na iteupeue, gob. Nyan saboh. Meunyoe peukara-peukara di Aceh, lagèe geupeugah, hai sabab lé beutôi geupeugah, cuman nyang lôn sanggah keu lam peukara gob sibok ngon peukara gob. Ya, kan? Ha, jadi hana idéh mupako teuh. Hai droe keudroe hana tapako, jak keu pako. Ijak thok-thok pintoe hai, ka peugah nyoe, ka peugah jih supaya meurdeka nanggroe, ka bèk lé ijajah. Nyan hana nyan. Nyan meusti tanyoe tateu'oh boh yum dum hai meusti lôn peugah meunan teuh. Kon lôn jak peurunoe Teungku Chandra nyoe lakèe meu'ah, Pak. Apa kan, Bang Mu? Hana, meunyoe nyan. Arti jih, peue ikheun, tanyoe suah-suah taboh yum droe-droe di telepon. Jadi, ata nyan ka lheueh lôn peugah ngon nyan justice nyan, justice nyan. Ka lheueh lôn peugah bak justice, pakiban cara untuk peunajih, untuk peumerdeka Aceh nyan. Nyan bak justice ka lheueh lôn peugah. Hai, meusti jih meunoe lé, hai lé, bacut. Jadi, lôn galak si peugah-peugah cara kan. Arti jih dan pakat saban cara. Meusti lagèe droen peugah di keadaan nyoe, ata nyang peugah nyang beutôi, ata nyang beutôi teutap lôn peubeutôi lôn. Meusti jih dalam idéh nyoe teungoh tacok merdeka deungon cara nyoe, nyan ka kon, nyan beutôi droen peugah. Hai deungon lancar mandum. Tapi le that isu-isu laén nyang jih tapeugah luwa. Cuma tukang kureueng, tukang teupeugah. Ya, hai tukang peureulèe, insya Allah gohlom na lah. Mungkin salah sidroe droen teuk lagèe Teungku Adifa peugah bunoe kah? Tawasoe bunoe peugah. Jak bak duta, biasa kan, meureumpok boh-boh manok putéh. Ka hana boh kuneng, boh kuneng woe u Aceh. Itarek nyang kuneng deungon putéh plueng lom. Meunan-meunan lah. Nyan hana istiqamah geukheun. Arti jih lagèe boh trueng lam jié. Nyan hana beutôi lagèe meunan, meubacut hana beutôi meunan. Meusti tanyoe bak peundirian. Arti jih tanyoe peureulèe nanggroe nyang merdeka, suah tauseuha. Padahai na teuka di manyang tanpa na useuha. Meusti jih lagèe droeneuh peue kheun Bang Makmu kan, droen ahli bagian peue meusti jih. Bagian beudé, oh, tampaka ureueng-ureueng dalam soe na nyang keuba-keuba nyang dua droe kan. Ha, atawa bagian laén lom. Lôn seperti jih that-that mengharap sagai. Mengharap mandum geutanyoe nyoe kan, beutameuteungku jih lam peukara buet nyoe. Meusti jih, meu'ah lah tapeugah uroe nyoe na sistem negara tadeungoe. Nyoe na sistem teuntara, na sistem secara diplomasi non violent kan. Nyan mandum nyan meusti aktif, nyan Indonesia nyan payah tông iek lalu. Meusti mandum aktif. Tapi meusti hana mandum aktif, nyang lagèe haba bunoe. Meurasa kadang malèe teuh tanyong. Pane na nyang keumbui cilek-cilek deh, karena nyang hana peubuet. Jadi, nyang peubuet nyan payah peugah cilek, ma malèe keu nyan. Jadi, meusti lagèe nyoe, nyoe meupeuleumah kheun. Dah hana tapeugah leubeh-leubeh pih. Buet nyang hanjeuet tapeugah, nyang buet ngon lôn tapeubuet, nyang maksud lôn, kon rahsia, jameun rahsia wali. Ada nyang kiban kadang tu den, nyoe nyang jipeugah rahsia wali, padahai cok telepon ureueng laén, nyang peugah ureueng laén, wali meugeuteupeue droe that. Nyan haba jameun, uroe nyoe hana lé. Peue nyang jeuet tapublik, memang tapublik. Peue buet nyang tapeubuet, nyan tapublik lam istilah uroe nyoe. Hana lé cerita wali, pane na hana lé wali uroe nyoe. Kecuali na wali baru, nyan. Nyan, peue ikheun, rahsia wali baru, berarti payah tapeugah, kan? Ha, lam SDF hana rahsia uroe nyoe. Teuma hana tapeugah inoe, nyoe singoh akan tapeugah jih. Gohlom tapeugah ka jiteupeue. Gohlom tapeugah ka meusipreuk. Jadi, paih singoh taneuk peugah hana jadeh, peue lé halangan, ka meuhaba. Hana goe. Ya, jadi hana nyang teutôp hana. Assalamualaikum, Ani. Hana rahsia. Meunan mantong lé Salapik. Terima kasih. Assalamualaikum. Lagèe Iran, Teungku Hanif, meunyoe lôn kalon kan? Lagèe Iran, sigohlom, kapreh lé siat abang hai. Sigohlom Iran, sigohlom dibom Israel, ipeugah lé bak Israel, "Nyoe kamoe akan meubom ika." Ya kan? Cuma hana ipeugah pajan ibom. Ya, lagèe nyan Teungku Hanif. Okey, lanjut, abang. Nyan bacut lôn tamah aja. Nyoe marah lah, apa lagèe ma. Nyan insya Allah lam toe-toe nyoe tatamong lam kantor PBB lom. Terima kasih. Siap, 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 Teungku Hanif. Lanjut, abang. Get. Assalamualaikum, Hanif. Hai lôn ka hana lôn turi droeneuh ka. Cuma lôn tanyong nyoe sagai. Droeneuh lam buet geurak Aceh Merdeka nyoe pajan phon Bang Hanif neumulai berkecimpung neugeurak buet Aceh Merdeka Bang Hanif? Lôn, eh? Hana suah jaweueb nyan. Hana peue jaweueb bang teuh, hana diman. Bèk, bèk hana suah jaweueb kata meunan. Kan hana peue, lôn jaweueb ju. Bèk putôh, bèk peue kan. Bèk rhot su ureueng teumanyong keu nyan. Lagèe ureueng meulakèe. Hana peugah jaweueb ata-ata meunan. Hana tajok lé, tajok bacut bang, keu meunan. Meunoe. Teuleupeh kan, lôn asai Matang Geulumpang Dua. Meukawen u Peureulak Lulhok. Lôn tamat SD di M3. Bang geutreun teumanyong meunan meu'ah hana galak deungoe kan. Tapi lôn lôn tem, lôn tem. Lôn tem layan lôn. Ji kiban irama. Thon 90 berarti lôn na di M3. M3 nyan Bagok Wateuh. Meusinan pang sagoe nyan Algojo. Jadi bak Algojo jeuet tanyong. Meusidroe lam teuntra kan. Tapi lôn kon teuntra, lôn raya biasa. Awak nyan minah u Kruku, berarti lôn na lah ka geuyue jak-jak, tajak sipa ka. Berarti nyan padum thon 90. Awak nyan troh luwa, lagèe awak bunoe taseutôt, watèe nyan aktif dalam, jeuet tapeugah, ureueng rumoh Helsinki. Dudoe ka geujak u Helsinki, ka teukeujot, ka tadong nibak sagoe kan. Ha, dudoe ka meugrak balek 2012, seutôt lom. Ha, memang tujuan merdeka kon tujuan Helsinki. Meunan, seulapeh Teungku pu tanyong meunoe. Ha, Amerika, Amerika. Jroh. Terima kasih, Bang Hanif. Jadi nyoe ka 20 thon damé, Bang Hanif, kan. Na ka perkembangan Aceh Merdeka i luwa, Bang Hanif? Peue na kendala ka meunan jih, taproh-proh masalah. Peue na saboh sudut nyang ka memang jeuet keu mara, ataupun peue kendala nyang leubeh mudah mengarah lom. Nah, meunan. Jroh, hai meuseuna galak meusilaturahmi, lôn galak kan saling tangieng muka kan, teujeuet man jeuet bèk. Jeuet neubuka kem. Sép flower lah nyoe. Oh, lam sép. Ha, na upu lah, teuka sép tu neubuka supaya jeuet meusilaturahmi kan. Kendala lôn kalon lôn hana mandum geutanyoe tatem usaha. Nyan saboh kendala paleng rayeuk. Peue keu luwa meunan si dalam. Nyan kendala jih. Meuseu peukara 10 thon, padum peugah bunoe 10 thon, padum thon. Hai damé ka 20 thon, kan deungoe meunan. Nyoe ka suka keu bah damé, meuseu bah damé, payah tanyong bak ureueng damé. Ya, meunan. Jadi payah tapeubilah, meuseu hana tapeubilah, meucawa-cawa tapeugah haba tu. Jadi meuseu peukara damé nyang lôn teupeue nyang utak damé nyan, kiban tapeugah dah. Ureueng nyang leubeh teupeungaruh lam damé nyan atawa ureueng nyang paleng dikeue nyang lôn teupeue nyan Nur Juli. Keunan tanyong leubeh mara, sang lôn hana payah tanyong lé, ka lheueh geupeuteubiet saboh peue kan? Saboh video geuh nyan. Soe mantong nyang peugah mo nyan mantong na debat ngon lôn, nyoe ka ngon lôn, ngon ureueng peugah nyan. Nah, jadi ka jeulaih na lôn keubah bak piti lôn nyan karena nyang penting kan, tuha takeubah. Jadi meuseu na ureueng tanyong nyan, keunan tarah laju. Jadi bèk meulawa-lawa, meuseu meulawa-lawa enteuk lagèe bah bunoe tanyoe pih habéh teupeu. Dan lôn seulapeh na lôn baca surat nyan dan na surat apa mantong. Untuk tateupeue mantong kadang ureueng peureulèe kan. Jadi nan peukara mo nyan seulamba-lamba jih 2016. Ka nyoe 2020 peue ka, pane na malom. Ha, nyan mo nyan kon saboh surat agreement, cuman notah keuseupahaman antara pakat droe ngon pakat lôn. Pakat peubuet, na pakat ka hana. Nyan na masa lom masa berlaku. Ka habéh berarti. Ha, jadi meuseu keu peukara Aceh Merdeka kon 19 thon. Meunan. Lôn lakèe meu'ah bak ulôn keu haba droen. Neuwoe keunoe pathèe Teungku Hanif, nak tapeubuet laju dilèe. Bèk lagèe jén ék u langèt jinoe kamoe lam nanggroe. Di ureueng luwa preh ureueng dalam. Di ureueng dalam preh ureueng di luwa. Kiban cara beuna gairah geutanyoe untuk tabeudôh bersatu melawan Indonesia. Na cara tu kan. Bèk tuwoe lôn puwoe karè dekat pruet. Bèk ôk, bèk ôk, Teungku. Bèk neuwoe Teungku Hanif keupeue nan lam nanggroe. Hanjeuet keubuet lam nanggroe tamita keureuja payah. Bacut, bacut Teungku Hanif lôn tanyong kan. Assalamualaikum. Pakon, waalaikumsalam. Pakon Nur Juli nyang leubeh kepentingan masalah perdamaian nyan, sedangkan gobnyan kon ureueng perjuangan. Aci neujelaskan bèk ôk, Teungku Hanif. Lôn kureueng muphom tu nyan pakon nyan, tapi gobnyan ureueng terlibat nyan. Nyan jeuet tanyong bak ureueng-ureueng nyang na di dalam Helsinki mantong leubeh jeulaih. Jadi meuseu lôn jaweueb eunteuk hana nyan kan. Ha, nyan dah teupeu kan. Dia ka diinterview lé peue kheun, lé peue kheun, lé mahasiswa, lé media terkait Mo Helsinki nyan. Sabab lam sistem perjuangan nyan kan na ureueng nyang dong likot, na ureueng likot laén meusti jih. Jadi, hana lé meusti meucakap Mo nyan, hana galak lôn peugah beutôi jih. Jadi, hana lé peue tapeugah man. Untuk peukara sejarah, na ureueng tuléh sejarah, enteuk teubiet sejarah, tabaca, enteuk soe pengkhianat, soe peujuang, soe pecundang, ikheun kan. Lhèe boh nyan, man pat tapeuduk nyan, wallahu alam. Ilôn hana, lôn cuma berusaha sagai ubé mampu lôn, lôn titôk ureueng nyang tem usaha. Cuma meuseuna leubeh daripada ureueng nyang berusaha, ya, nyang teungoh-teungoh usaha uroe nyoe nyang teupeu lé droeneuh, atawa na hubungan, kadang hana jeuet meuhubungan ngon lôn. Karena lôn hana peue kheun, hana miet, hana sikula, kon ureueng ka trép lam perjuangan, ureueng ban atau ureueng baru. Jadi, leubeh that bak lôn, nyoe na ureueng syik lôn, na ureueng gampông lôn, teungoh beujuang that di luwa, teungoh geurakét moto tang, meusti hana peue lôn jak lôn, arah bawon tu kan. Ha, meunan jih. Jadi, kiban cara beuaktif tanyoe mandum, supaya Aceh nyoe bagaih maséh. Meunyoe meukaét peukara woe, nyoe meusti tapeugah woe u dalam mandum keunoe nyoe, ta sama-saban tapeubeudoh, nyoe salah lôn pike. Nyoe lôn pike. Karena perjuangan nyoe peureulèe luwa dalam. Ha, peureulèe luwa ngon dalam jih. Watèe bèk sampai lagèe keujadian lôn jameun, watèe itimimbak di Simpang Kaha, hana ureueng demo pi luwa. Nyoe nyang paleng lôn sayang. Beutôi-beutôi that lôn sayang. Jadi, uroe nyoe, meuseu memang na reuncana peugöt aksi, meuseu peureulèe SNDF beutanggong jaweueb, ha, nyoe ka trang lôn peugah. Tapakat ngon SNDF. Nyoe ka ngon lôn ngon SNDF. Jadi, SNDF nyan na ketua, na waki. Ha, jadi, tamita saboh ruweueng, tapakat, pajan tapeugöt. Minimal, nyoe lôn keudroe lôn tem, peue kheun meujanji, meuseu memang neupeugöt aksi, insya Allah, lôn bèk jiôh lôn peugah, kota rayeuk lôn duek inoe, lôn tem peugöt aksi. Hana ureueng laén jak. Sidroe lôn jak lôn, ya meunan. Bèk sampai lagèe lôn jameun. Itimbak ureueng nyang hana maté cit lôn, ya hai ramé ureueng laén nyang hana keunong. Tapi dua hana geupeugah demo nyan. Bèk tapeugah meuseu bak uroe nyan mungken hana hubungan antara luwa ngon dalam watèe nyan. Lheueh nyan ma geuteupeue ureueng ka itimbak Simpang Kaha, na geubeudôh peugah demo. Bèk tapeugah singoh aju, sibuleuen lheueh nyan, sithon lheueh nyan, hana. Jadi, uroe nyoe meusti pakat woe lôn tademo saban, ban mitimbak nyoe miseue, tapi uroe nyoe han jeuet. Timimbak nyan jak demo nyan hana jeuet lé. Teuma lôn jak teuke itam putéh kon bak lôn beudé kan. Tetapi nyan han jeuet. Meunan dari lôn, terima kasih. Jroh Bang Hanif, nyan meunyoe ide-ide woe kon. Meunyoe ide-ide woe kubui na pun peugah na droe. Meunoe beureukeun, iji kan, meuseu aksi inoe di Aceh hana peureulèe lé, peureulèe luwa. Di Aceh 30 thon ni meuseu beudé peue aksi lom, cok boh langèt. Dum peue aksi ka lheueh na. Jadi, nyoe ureueng luwa. Ide nyang nyoe-nyoe peugah Teungku beureukeun. Meunoe luwa. Neudeungoe lôn lé peugah haba siat. Iji buet bèk peusaho. Nyang buet, watèe na ureueng useuha lagèe nyoe tabantu. Nyang singèt tapeutimang. Jadi, kon ceurita peukabeh nyoe kan cita-cita merdeka nyang peureulèe. Meunyoe nanggroe keupeue aksi demo pun na peureulèe, laén nanggroe sapeue dan peureulèe. 30 thon uroe na beudé. Meunurot lôn, woe keunoe kon kujak woe jak muprang. Keupeue cit? Lôn kujak woe ureueng tuha salah sidroe geucok rakyat inoe untuk geupeubeudôh keudéh luwa nanggroe. Puwoe ureueng di luwa nanggroe peubuet, hai nyak meutuwah nak sigoe tacok nanggroe, nak sigoe meuruwah. Na cara. Keupeue tapeugah haba masalah i luwa? Keupeue tapeugah haba masalah i dalam? Meunyoe hana ureueng tuha nyang geucok, geupuwoe, geumè bak arah, nyang pat parang, nyang pat batèe masah, nyan lampôh, aci cah rangkeum, nak jeuet tamubuet, nak jeuet tapeudong sikula, nak jeuet tajak-jak. Hai narko, ka deungoe bak gob bèk sidroe keu bak aneuk geupeubuet, itanyoe tatoh umbong ngon gaya umpat lam nanggroe, paléng meurumpok taduek tapeugah-peugah haba siat. Tatanyong ék na ka. Meunyoe le that ide, meurasa ide droe keu jeuet peubuet ka peubuet laju. Ka meunan jih. Ma Teungku-teungku ci neujok mic lé siat keu Teungku Hanif ma geupeujeulaih lé, jok mic siat keu Teungku Hanif mangat geupeujeulaih lé, bèk lé neumeudawa. Ka meudawa. Ilôn peureulèe ureueng nyoe ngon peusikula, gai. Karena ilôn hana parang, hana batèe masa, rangkeum nyang na bak lapangan. Kiban cara taneuk grak. Kian tulông peugah Teungku Hanif. Uroe nyoe. Beupike bèk bak lôn sabe pih mi kan, kadang ramé umpa Teungku Adhar ka buka kengkeng, Teungku Adifa, Teungku, ramé tanyoe umpa dalam. Cuman peukara aksi dalam, nyoe bèk lé tapike kan, nyoe meuteun nyang bak lôn. Bèk lé tacuba lah, bèk lé tates ngon beudé di Aceh nyan di, tates ngon cara-cara laén. Beutôi. Mandum ka lheueh peulaku cara-cara nyan, cuma beda. Na teumpat pat beda. Watèe taceumencet-ceumencet jameun, nyoe hana media nyang teupeu. Watèe muprang pih hana media nyang teupeu langsong. Watèe demo-demo pih hana media nyang teupeu langsong. Nyang tapeugah tanyoe, pakon han geukirém wartawan dari luwa, kan? Tujuan wartawan pun supaya nyoe jeuet diliput beurita iba u luwa, kan? Nyan tujuan jih. Ipeukeumang beurita, ibi thèe bak bansa laén di luwa secara internasional. Uroe nyoe media bak jaroe tanyoe maséng-maséng. Cuma roh tangui ka tampép-pép sabe keudroe-droe, nyan salah ngui. Aci cuba tangui media nyoe. Hana tatu'oh gunakan. Jadi, nah, Bani, lôn pike, wartawan luwa, wai. William Malaysia. Hai Teungku, siat sapo Teungku meutuah. Jadi, uroe nyoe, ata-ata nyan tuah taulang balek. Malah, meuseu tapeugah seucara gob peugah, nyoe gob peugah, beutôi lôn hana meungaku. Gob peugah, nyang peue nyang ka ipeugah nyang ka u likot nyan, nyan ka leubur. Ka pudar, ka mensoh di tingki. Nyan gob. Tapi lôn hana teurimong nyan, mantong jih lôn ungkét. Salah saboh jih, tragedi Simpang Ka, lôn salah saksi udeb, salah sidroe saksi udeb. Hana teurimong nyan peugah ka abéh. Ya, jadi uroe nyoe peureulèe lom tapeulaku ata-ata nyan, beumeukontrol, beubeutôi-beutôi secara ileumèe, beuna luang dalam aktif. Contoh, meuteujih. Nyoe neupeugah aksi meuteujih pat meuteujih. Buleuen ukeue atawa thon ukeue meuteujih. Soe dalam ureueng meutanggung jaweueb lam peukara aksi nyan. Soe luwa ureueng meutanggung jaweueb lam peukara aksi nyan. Jadi saban-saban di luwa na aksi, di dalam na aksi. Jadi sinkron watèe kalon gob. Dan tacok video beulaga, tacok takirém bak rakan-rakan geutanyoe atawa ureueng-ureueng ka na hubungan geutanyoe. Meunan cit lam bahasa, awai lôn kalon ilôn, hai lôn teumasok di Aceh awai, lôn ka lahé nyoe. Le tangui tanyoe bahasa Aceh ngon bahasa Indonesia dalam aksi-aksi. Tapi uroe nyoe cuba taubah bacut, peue nyang taubah? Tangui bahasa Inggréh beuleu. Supaya watèe meusipreuk, watèe tasipreuk lé geutanyoe saban-saban melalui media-media nyang na bak tanyoe atawa aplikasi-aplikasi na bak tanyoe, iteupeue lé gob peue acara nyan. Peue nyan acara piléh gubernur atawa acara tuntut merdeka atawa acara tuntut Indonesia. Nyoe beu iteupeue lé gob. Cara iteupeue nyang keu tangui bahasa Inggréh bak spanduk lam aksi nyan atawa lam orasi-orasi. Meunan cit lam tulisan-tulisan. Jameun taseutôp moto tapeugöt referendum bak jalan. Uroe nyoe meusti tapeugöt nyan leubeh teuhah lom ikalon karena Aceh nyan hana lé lagèe canggu yub bru uroe nyoe. Deungon na sabab, peue tapeugah, tsunami, deungon na sabab moe tingki, deungon na sabab aduen-aduen tanyoe muprang. Arti jih Aceh nyan lam keuadaan dikalon lé gob. Teuma watèe kalon uroe nyoe nyang keu lagèe ureueng nyoe peugah bunoe. Ya, di Aceh, program-program Indonesia berjalan lancar, hana meusiôn keureutah api nyang meulawan aksi-aksi program Indonesia nyan nyang teungoh ipeulaku sampoe uroe nyoe. Meunan dari lôn, teurimong gaséh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Gadang Teungku Azhar nyoe keuneuk tanggapi peue nyang geupeugah lé Teungku Hanif. Silakan Teungku Azhar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jroh, salam mulia, salam syukur keu bangsa lôn banmandum nyang ka na di sinoe. Di lôn jak saweue siat rakan-rakan, ya. Na Bang Adifa, na Teungku Hanif, dan rakan-rakan nyang laén, ya. Cuman pertanyaan lagèe Teungku Rizal bunoe nyan ka cocok bunoe kan. Ha, tanyong kiban kam tu kan. Hanya keu pertanyaan. Kemudian, jawaban nyang geubi lé Teungku Hanif pih cocok. Ya, tanyoe beusinkron, ya, beukompak. Karena memang lagèe nyan keu neupeugah lé wali kan. Ya. Tanyoe nyoe beutapeubuet. Sebab neupeugah lé wali, awaknyan nyan han teujeuet ngon geutanyoe. Meunyoe tapeudong langsah prang, prang iplueng. Cuma uroe nyoe lé geutanyoe kiban hana kompak sagai. Ya. Dan setiap buet nyang tapeubuet nyoe beusinkron, beupah kiban i dalam, kiban di luwa. Ulôn nyang geupeubuet lé Teungku Hanif dan rakan-rakan geutanyoe, selaku kepentingan negara nyoe secara non violent. Jadi secara non violent nyan, ka sering geupeugah na rab 200 boh cara kan. Ya, peue taneuk meudoa lé geutanyoe, peue taneuk peugah jih ini itu. Nyang mandum-mandum nyan adalah puwoe bak kepentingan Aceh secara kolektif, secara nasional. Nyan lôn kira lé lôn cocok. Nyang meunan. Nyang keu nyoe lôn jak saweue gét, lôn pulang bak ureueng droeneuh. Nah, teuma meunyoe buet-buet nyang taneuk peubuet, le that jeuet tapeubuet. Walaupun nyang ka lheueh tapeubuet na kendala-kendala, tetap memang lagèe nyan jih kan. Nah, hana mungken buet nyang tapeubuet lé geutanyoe ubé noe raya hana halangan dan rintangan. Jroh, terima kasih. Terima kasih Teungku Azhar.